Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal qayyum, wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ala hadzihin niyah bi niyatil qabul bi suratil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah, dan serta inayahnya kepada kita semua, sehingga kita dapat berkumpul malam ini, sekaligus kita mengadakan pengajian rutin yang diadakan setiap malam Ahad, dan tadi memberikan nama dari anak dari M Yadi, Mulyadi kah? Anu, di WA-nya M Yadi, ulun kira Muhammad Yadi, hanyar ini tahu malam ini Mulyadi. Mudah-mudahan kita yang berada di sini diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan segala hajat kita, dan mudah-mudahan segala urusan dunia, urusan akhirat dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat serta salam selalu kita haturkan kepada junjungan Baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana beliau telah membimbing kita dari zaman jahiliyah menuju terang benderang, minaz zulumati ilan nur, yang bercahayakan iman, Islam, dan ihsan. Alhamdulillah. Nah, yang sama-sama kita muliakan, yang kita hormati para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, dan seluruh para hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak lupa jua yang sama-sama kita muliakan, yang kita hormati Al Habib Mukhlisin Al Qadri, dan Al Ustadz Jabri, dan semuanya yang berada di sini. Seperti biasanya, kita sambung pengajian kita. Wa khiyanatu, dan berkhianat. Wa idza tumina khana, apabila diberi amanah, lawannya khianat itu adalah amanah. Apabila diberi amanah, lawannya amanah itu adalah khianat. Nah, khianat ini adalah hasil dari perbuatan, hasil dari perbuatan khianat. Haram bandanya, haram bandanya, maksudnya tu haram digawi amun khianat kita. Kada amanah jadi urang, tapi kita bahianat lawan urang, maka haram bandanya. Contoh, astagfirullahaladzim. Ini maaf-maaf lah seberataan. Nah, kita kada membicarakan sini situ, kada, tapi kita membicarakan diri kita masing-masing. Nah, supaya mempersadar diri kita masing-masing. Contoh, jadi ulun banyak minta maaf lah bilanya ada tersalah atau apa lawan buhan pian sabarataan. Contoh, pejabat nih. Pejabat nih katuju inya hianat lawan rakyatnya. Semestinya napa? Semestinya berbuat adil. Semestinya memang tugasnya mensejahterakan rakyatnya. Ulahnya diulahnya susah. Jadi gaji nang inya makan itu nah haram hukumnya. Kenapa? Karena hasil gawiannya itu nah daripada berkhianat. Maka hasil gaji itu haram dari hasil inya berkhianat. Kita sudah belajar tentang sifat 20, yang mana yang dipunyai dari Rasul. Sudah sidik, amanah, tablig, fatanah. Artinya amanah jangan sampai khianat. Kaya itu jua kita menurut Nabi, harus amanah, jangan berkhianat. Kita kaya di majelis ni nah, ini contoh lah di majelis. Banyak kalo nang misalnya nah, banyak rajin di majelis-majelis itu, di mana kah, di masjid kah, ada rajin celengan, kotak amal, ada nang mengelolanya. Lalu duit kita itu nah kada difungsiakan lawan nang maingkuti kotak amal tadi, kada difungsikannya untuk ke majelis ini atau untuk ke masjid ini, itu ngarannya khianat. Karena kita meamanahkan duit itu untuk kesejahteraan, untuk kemakmuran majelis, untuk kesejahteraan masjid. Kita membuat di situ. Kalonya digunakan duit itu gasan pamakanakan di aku, jakanya tapikir nih, jakanya tapikir. Amun aku gunakan duit itu gasan pamakan aku, gasan pamakan aku nih, termasuk gasan kesejahteraan aku, aku berarti nang kumakan tu haram. Jakanya mau tapikir kaya itu, tapi kada mau tapikir. Iya nang bisa tamakan duit urang tu. Nah, itu ngarannya tamakan duit urang. Sekalipun duit nang dibuat itu nah halal, ketika aku gunakan untuk jalan yang salah, haram hukumnya. Jakanya kita memikirakan nang kaya itu. Karena itu hasil dari khianat. Nah, makanya memilih calon tuh, ini parak sudah nih. Kita kada membicarakan tentang kampanye atau apalah. Ini kita sekadar mengingatakan. Makanya kitalah memilih calon itu jangan karena duitnya. Jangan. Jangan karena duitnya. Bila karena duitnya, iya nang kaya ini hasilnya. Khianat inya. Khianat. Inya merasa menukari suara kita, lalu sakahandaknya lawan kita. Orang tu kalau perlu kita nang menukarinya. Kalau perlu kita nang menduitinya, nang jadi pejabat-pejabat tu nah. Jadi bila inya melenceng, kita tempeleng gasannya. Kenapa? Kita pang nang menduitinya, kita pang nang maaturinya. Nah, ini kan merasa inya sudah manukari, dijulunginya duit 100 ribu, diingatakannya memilih seorang pemimpin itu wajib. Memilih seorang pemimpin itu wajib. Tetapi ingat, pilih orang nang bujur-bujur bisa membawa amanah gasan kita. Pilih nang bujur-bujur, nang bisa amanah gasan kita. Ini kada, dibariinya 100 ribu, mencucuk lawan inya. Mun handak duitnya ambil, mun handak duitnya ambil, urangnya jangan dicucuk. Bangkrutakan sakakali. Bujuran, bangkrutakan sakakali. Bila ada datang pulang, Pilihlah aku, jar. Ada pulang datang, bulik nang saikung. Pilihlah aku, jar, batiga sudah. 100.000, 100.000, 300, sampai 500. Cocok kali lima ikungnya. Bilanya pencoblosan kena. Jadi barataan tuh sesuai aja. Sama sekali kita tuh, atau kita kada handak nang berisiko, kada usah sama sekali kita memilih, menerima, ngalih aja sudah. Nah, bila pemimpin ini nah, atau pejabat nih, bila kada takutan lawan Allah, ya nang kaya itu gawiannya, hianat tarus, hianat tarus, handak ditamui gin ngalih banar. Nah, hadir aja, misalnya hadir ha pulang buhan pejabat nih misalnya, itu semata-mata musim kampanye banar ai. Nah, hanyar hadir di majelis, itu gin instan jua, instan, langsung duduk ka muka. Nah, kan jamaah majelis tu sekian tahun dahulu, ada urang bilanya handak ke majelis tu berjamaah, menjamaah dahulu, bekumpul-kumpul dahulu majelis itu sekian tahun, hanyar boleh duduk ka muka. Nah, mun inya hanyar jua itu hadir, di situ jua inya duduk ka muka. Nah, amun jua mendangar, amun jua masuk ka talinganya nang apa nang dipadahi, masuk tu untung banar amunnya mau masuk, apalagi sawat hinggap nang disampaikan tuan guru, nang disampaikan ulamanya. Alhamdulillah, di majelis ini kita kadada tangan-tangan nang seperti itu. Mudahan kita dijauhkan kampung-kampung kita orang nang seperti itu, nang hianat-hianat nih. Mudahan kita selamat dari dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nang kaya itu tu nah, padahal duduknya nyaman, gaji buta, 100 juta, 200 juta, nyata dah tu dalam tangannya. Iya, tetap haja inya kelaparan. Tetap haja kelaparan. Nang gaji nang saitu sudah tuh, masih haja kelaparan. Mobil ada, minyak disediakan, rumah disediakan, napanya lagi nang kurangnya? Tatap inya khianat. Berarti kadada takutan sama sakali lawan Allah Ta'ala. Jadi makanya kita ni lah kada jua membenci urusan politik tu, kada jua. Boleh hukumnya, kada boleh kita hukumnya membenci urusan politik. Tetapi jangan jua kita itu peribahasanya lah tutup mata sama sekali, aku ja. Apa, kada boleh ja, karena kita itu makhluk-makhluk itu, makhluk-makhluk nang hidup di nagara nang pasti kena imbasnya politik. Bah, lucu kalo inya nang kena imbas politiknya itu nah. Lucu kalo inya nang menentuakan, inya nang menentukan kebijakan, kita nang melaksanakannya. Kita nang melaksanakannya. Nah, jangan jua kita terlalu, apa jar urang tuh, terlalu membenci urusan politik, jangan. Jadilah misalnya nih, jadi nang mampu, nang bisa, nang berpendidikan, maju, maju, nang berpengetahuan, nang jujur, nang kada khianat, nang amanah, maju. Dan sabuting, bila handak tuh, handak jadi pemimpin itu, ampadal harus ganal jua. Harus ganal jua, jujur. Tapi ampadalnya kadada ganal, baik mundur sama sakali. Bisi jujur nih, kita ampadalnya kada ganal, baik mundur sama sakali. Mun pacang kada wani jua, mun pacang ditagur kada wani jua. Jujur, amanah, pintar, ampadal ganal. Nah, napa jadi ampadal tu ganal? Misalnya kita, misalnya dimatii ketuanya mikrofon pas rahat kita sambutan. Kita ni sambutan ditawakakan. Pas sambutan dimatii urang mikrofon kita. Tawakakan mikrofonnya. ka muhanya. Nah, itu am kadal ganal ngarannya, wani. Wani, jangan nang, aduh, lamah am kadalnya, kada wani lawan urang. Nah, nang kaya itu tu pantas maju jadi anggota. Am padal kada ganal, kada usah. Baik mundur, baik maungut haja gawian, baik baibadah sama sakali. Nah, ni nang nuntut ilmu ni bujur-bujur. Jadi nang baik, nang baik tu maju. Jangan nang baik, jangan apa, jangan nang baik ni marasa baik sudah kita. Jangan nang baik ni, aku kada handak jar bapulitik ni, rusak jar. Bujur haja kebanyakannya rusak urang nang bapulitik itu. Rusak, rusak manakala nang menyetirnya kada baik. Mun urangnya bagus haja nang menyetir, tanyaman sadikit. Ni napa? Kita ni mamadahi diri kita masing-masing lah, termasuk ulun pribadi. Ulun mamadahi diri ulun sorang, cari pemimpin nang mamarakakan kita tu lawan agama. Itu cari pamimpin tu nang mamarakakan kita lawan agama, jangan nang menjauhakan lawan agama. Kebenaran itu pahit. Wah, napa jar Sayyidina Ali, "Qulil haqqa walau kana murran." Katakanlah yang benar sekalipun itu pahit. Jadi kebenaran itu pahit. Pahit bagi orang yang mengabdi terhadap dunia. Pahit bagi orang yang mengabdi kepada dunia. Manis bagi orang yang gemar terhadap akhirat. Bagi para pengabdi dunia, ketika ilmu itu disampaikan, ketika itu kebenaran disampaikan, itu pahit baginya. Disuruh misalnya disampaikan nang kaya ini, ikam lah jangan nang kaya ini, kaya ini, itu pahit bagi inya, bagi para nang pengabdi dunia. Tapi yang demikian itu ketika manis, nang manis yang disampaikan bagi orang-orang yang gemar dengan akhirat. Tinggal masuk golongan mana kita? Nang gemar dunia kah atau penggemar akhirat kah? Jadi ketika disampaikan kebenaran, lalu ada nang tasinggung, besar kemungkinan kita di dalam hatinya itu nah masih kuat mengabdi dan perbudakan di dalam dunia. Masih dunia aja. Tapi kalaunya justru inya nyaman dengan nasihat itu nang disampaikan oleh ulama, nang disampaikan dengan guru-guru tadi, nang tentang kebenaran tadi, maka orang itu hatinya dalam keadaan selamat dan sehat. Artinya orang mengabdi kepada akhirat. Jadi ini kena pacang, ini kita mengingatakan lah sama-sama. Pacang pencoblosan kena ni di bulan Februari lah. Pencoblosan kena. Cek nang calon-calon tuh. Cek di mana menceknya? Penyumbahyang kah kada urangnya? Itu aja kita cek. Tepat waktu kah kada urangnya? Berjamaah kah kada urangnya? Tepat waktu kada berjamaah? Bilanya kada, maka cari kriteria nang kaya itu tadi. Biar nang bolangnya ganal batajak lawan sorban, tapi kada sesuai kriterianya. Nah, kriteria sumbahyang tadi kada usah dipilih. Mun urang nang kada penyumbahyang tu jadi pemimpin, oh, kita ni jar, kita ni jar, urusan politik jar, kenapa dicampur-campur dengan agama? Nyata ai tabuat urusan itu, urusan dengan urusan agama, karena memang diatur oleh agama. Nang kaya ini nih, dikira politik tu kada diatur agama kah? Bekamih bedangkak aja diatur agama. Apalagi urusan politik, menyangkut urusan hidup orang banyak. Itu nah. Itu aja dulu standarnya memilih pejabat, pemimpin itu. Kaya apa sembahyangnya? Kaya apa sembahyangnya? Orang itu biar sembahyang, biar anu ja, sembahyangnya ja balang kambingan, jangan dipilih. Tinggalakan. Allah aja ditinggalakannya, apalagi kita. Nah, apalagi kita. Nah, وقال النبي صلى الله عليه وسلم، فمن صلحت صلح سائر عمله. Siapa yang salatnya yang bagus, maka seluruh gawiannya bagus. Apabila salatnya bagus, maka seluruh gawiannya pun bagus. Jadi bila inya bagagawi di dalam dunia ini, bila inya bagus salatnya, maka gawiannya pun bagus jua hasilnya. Bila pemimpin itu nah kawa sembahyangnya bagus, berarti bagus jua inya lawan rakyatnya. Bila sembahyangnya kada bagus, kada usah ditakuni lagi. Nang kaya itu tu, kada bagus jua nang dimimpinnya. Rakyatnya kaya apa? Memang amalan gawian nang paling ngalih ni sembahyang. Sodakah banyak ai nang bisa besodakah. Nang koruptor lagi nang besodakah. Malah bebagi jakat pulang inya. Apalagi parak sudah nih. Ini kada menyogok lah jar ini jar. Mengabulakan hajat ja jar. Gasan sembahyang hajat membarii urang. Jadi salat ini hanya orang-orang yang beriman nang kawa menggawi. Haji, baumrah, banyak aja nang kawa menggawi. Banyak aja nang kawa menggawi haji, baumrah, banyak. Bila dituduh urang kada Islam, tulak umrah inya. Dituduh urang kada Islam, tulak umrah inya. Ampih am dituduh urang kada Islam. Banyak nang kaya itu memadahkan kami ja kada Islam. Kami umrah, kami bahaji, itu alasannya. Tapi urusan salat kada kawa didustakan. Urusan salat kada kawa didustakan. Sama kaya bacari minantu. Kita nih sama kaya bacari minantu. Datang lalakian. Kada usah panjang lebar. Kayapa inya dalam keagamaan inya, kayapa inya dalam keadaan menjaga salat lima waktunya. Lihat salatnya. Kada usah mamikirakan lagi kita. Bagawi napa kah? Handak bagawi batu bara kah? Handak batu bala kah? Terserah haja. Susah lagi kita mamikirakan. Bejual tabala kah inya. Kena dahulu lihati, kena dahulu nang itu, lihati nang pertama, salat lima waktunya tu nah, sembahyangnya dahulu kayapa. Bila salatnya ini nah bagus, kada bolong, tepat waktu, berjamaah, ambil aja jadi minantu. Urang nang kaya itu, biar inya kada begawi. Kenapa? Karena dari salat inilah yang membawa nantinya keberhasilan di dalam rumah tangga. Dan Allah menjamin orang yang menikah itu rezekinya lancar. Dan bahkan orang yang sudah berumah tangga itu 70 kali lipat pahala sembahyangnya ketimbang orang yang masih belum berumah tangga, ketimbang orang yang masih belum berumah tangga atau nang jomblo jar urang ini. Nah, itu nang kita cari. Salatnya dahulu. Nah, makanya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi, "Faman salahat saluha sairu amalihi." Siapa yang salatnya yang bagus, maka seluruh gawiannya bagus jua. Nah, mudah-mudahan kita malam ini dan seterusnya istiqomah dalam menggawi salat lima waktu, dan mudah-mudahan segala amal-amal saleh kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita nantinya bisa berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita bisa selalu menyenangkan hati Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita selalu diistiqomahkan di jalan yang benar, dan semoga kita selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam keistiqomahan dalam mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita dijauhkan apa yang sudah dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan akhir hayat kita nanti mati dalam keadaan beriman dan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Mungkin ini aja nang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak minta maaf, minta halal, minta redha lawan buhan pian apabila tadi dalam penyampaian ulun ada membuat kesalahan atau kehilapan. Ulun banyak-banyak beribu ampun lawan buhan pian. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin sekalian yang dirahmati Allah, selanjutnya yaitu pembacaan doa yang kami mohonkan kepada Ayahanda Ustaz Jafri. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والمرض والألم. جسمه طاهر مطهر معطر منور من اسمه مكتوب مرفوع عن الأرض والقلم. شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سيد العرب والعجم نبي الحرمين محبوب إلى رب المشرق والمغربين. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة، إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبل يا كريم. Hadirin sekalian yang berbahagia, acara selanjutnya adalah istirahat. Dan sebelum kita menutup acara pada malam hari ini, maka izinkan bagi ulun untuk menyampaikan atau mewakili daripada tuan rumah sahibul bait mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran pian sabarataan, dan juga tidak lupa untuk memohon maaf apabila di dalam acara ataupun kegiatan malam hari ini terdapat kekurangan maupun kekhilafan, kesalahan, mohon kiranya dimaafkan, minta halal, minta ridha. Dan juga kami sampaikan kepada khusus anggota Majelis Al-Himmatul Aliyah atau anggota pengajian untuk nanti setelah istirahat jangan ada yang pulang dulu karena kita ada arisan, ada arisan. Jadi kita menyelesaikan arisan dulu sampai dengan guncangnya terakhir nanti. Mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan dan sempurnakan acara kita pada malam hari ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.